hennar 1915. Við er kunngjörum að það 19. júni 1915 hefur ný stjórnarskrá tekið gildi sem inniheldur ákvæði um að konur og vinnumenn, eldri en 40 ára, fá kosningarétt og kjörgengi til þingkosninga hérna í frá. Það er nú talið að 1500 karlmenn hafi fengið þennan rétt vinnumenn en á 12.000 konur. Þannig að þetta eru löggjöf sem er fyrst og fremst fyrir konur. Þannig að vinnumenn voru ekki svo margir á þessum tíma. Það eru að vera fertugar og eldri. Karlmenn hefstu verið 25 ára. Þannig að munaði talsverðu á þessum réttindum og þetta var sér íslenskt ákvæði fundið upp hér af íslenskum þingmönnum og algjörlega hjálparlaust frá öllum umheiminum því þetta er algjört einstæmi í veröldinni. Það er hún náttúrulega ekki hressan með það, ekki frekar að við myndum verða í dag og Bríet Bjarnveðsdóttir kallaði þetta snoppung fyrir konur. Það er að segja bara löðrung. Konum hefði við þarna verið rekinn löðrungur af hendi íslenskra þingmanna. En það er ákvaða nú samt að halda upp á þennan kosningarétt og gerðu það með mjög glæsilega mætti. Hátíðarhöldin hófust á því að nefndarkonur sendu skeyti til konungs og drottningar. Við sendum þekksamlegustu kveðju og vottum þakklæti og gleði margra þúsunda íslenskra kvenna yfir þeim fullu pólitísku réttindum sem stjórnarskráin veitir okkur, sem við vonum og óskum að megi verða til heilla fyrir fósturjörð vora. Hátíðarhöldin hófust klukkan 16.30 í Barnaskólaportinu og söfnuðust konur þar saman og gengu fylktu liði átt að Austurvelli með horna flokk í farabrandi. Næst fóru 200 hvítklæddar smámeyjar sem veifuðu nýja íslenska flagginu og svo fjöldi kvenna. Sendinefnd færði alþingi ávarp. Við vitum vel að auknum réttindum fylgja auknar skyldur, en við tökum móti hvoru tveggja með gleði. Við vitum og skiljum að kosningaréttur til alþingis og kjörgengi er lykillinn að löggjafarvaldi landsins, sem á að fjalla alla hagsmuni þjóðarinnar, jafnt karla sem kvenna. Við vitum vel að það fjöregg frelsis íslensku þjóðarinnar sem vandlega beran varðveita að hvorki brákist né brotni og vér konur munum ekki reynast því ótrúri liðsmenn en bræður voru. Vér heilsum glaðar framtíðinni þar sem karlar og konur vinna í bróðerni saman að öllum landsmálum, bæði á heimilum og alþingi. Guð blessi Alþingi Íslendinga bæði í nútíð og framtíð. Alþingi lifi. Karlmenn voru mjög og þingmenn óttaslegnir margir hverjir töldu að allt myndi fara á versta veg ef að konur fengi kosningarétt og færu þá jafnvel að sitja á þingi og Guð má vita hvað annað. En reyndi var nú svo að það leið nú ansi langur tími þar til konur tóku sæti á þingi, fyrsta konan gerði það 1922, Ingibjörg H. Bjarnason. Fyrstu kosningarnar sem að konur tóku þátt í, það var rétt 11% þeirra sem að tók þátt. En það leið sem sé langur tími og sýndi sig sagan að þessir þingmenn höfðu ekkert óttast.